Namkelekile avalanche of grace gama lam ndiyuthenjiwe molweni kwinyanga yenkanga. Nene masimbulele uYehova, simbulele ngendumiso 103 ethi mbongo uYehova mphefumlo wami. Nako konke okungaphakathi kum akubonge igama lakhe elingcwele. Asikwazi ungambongi thina, asikwazi ungabuleli ubuhle bakhe thina, asikwazi uba nentloni ngaye thina, ngoba siphila ngenxa yakhe thina. Asinalo elinye ithemba ngaphandle kukaYesu. Hlala usemandleni nawe, thetha ukholo. Nayiphina engenzekanga kulo nyaka njengoba unyaka uphela nje, ungayekeleli umxakatho, ungadani, ungatshafi, ungabi nentloni ngoYehova, ungabi nentloni ngeGospel of Jesus Christ. Impilo yakho. Masiye kuLuke 7 verse 11. Sibone uYesu esenza imimangaliso. Ufika kwidolophu yaseNayini, ehamba nesihlwele, njalo ulandelwa sisihlwele. Kodwa namhlanje ufika kukho umngcwabo, so uphuma ubheke kwi-graveyard. Afike, athi xa efika abe nosizi, ebona uba hayi ngumhlolokazi mos ulokhalayo apha. Into ethetha into yoba lo mntu ubhujelwe yindoda yakhe, ngoku kubhubhe umntanakhe ongumfana, uzawutya ntoni laa mhlolokazi? Athi abe nosizi uYesu, ngoba uYesu uyayazi impilo, waka wafika kaloku emhlabeni. Athi kuye, ungakhali, musulile. Enoba umhlolokazi abantu, noba wathi lo mntu uthi maningalili, lo mntu uyaziva uthini kum, ndawugqiba ndinengxaki engaka yoba ngoku ndibhujelwe ngunyanam ebendondla, ndabhujelwa yindoda, ndibhujelwe. Wafika nje esebuhlungwini obungunaphakade. Kodwa ngoba kaloku yena xa kufika yena izinto ziyajika, asuke kuye aye emntaneni wakhe obhubhileyo, afika abeka isandla phezu kwebox, kungenzeki nto. Akhupha ilizwi, amandla elizwi mna nawe masiwabone namhlanje. Athi ndodana ndithi vuka, avuka umntwana. Athi qo. Uyava? Uyabona ukuthi utheni wabeka isandla sakhe phaa kwenzekanga, kodwa wathi awuthetha ilizwi, wathi ndodana ndithi vuka, wavuka. Xabisa ilizwi empilweni yakho, xabisa ilizwi, ngoba ilizwi lakhe uYesu uqobo lwakhe. Kuthi kusenjalo aphume umntwana ebhokisini, amthathe ke ngoku aye naye kumhlolokazi. Abantu ababeze emngcwabeni, uyakhumbula uba aba bantu babeze emngcwabeni abaqala uza kweli khaya, bebekhe beza kweli khaya bezongcwaba utata welaa khaya, ngoku bazongcwaba umntana ongumfana, bothuke boyike. Emveni koko babona uba hayi bo, masimpraise, bamnika udumo, banika uYesu udumo. Bathi hayi bo, nathi uYehova usibonile mos, usibonelele mos, usivile uba kudala sikhala, usithumelele umprofeti. Ujike umngcwabo ube yi-celebration, kuculwe, kudaniswe, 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 kubulela ubuhle bakhe neenceba zakhe ezibingonaphakade. God of the 11th hour, ofike eNayini nge-11th hour, umngcwabo uphuma, wafika yajika izinto.
kwathula umsindo kwathi tu ngenxa yani yelizwi walikhiphayo. Nawo masixabise ilizwi. Thetha nesiqu sakho namhlanje. Utsho uthi nje, devil, you are a liar. My funeral is cancelled. Utsho uthi, I shall not die but live and declare the works of the Lord. He is Alpha, he is Omega. Le oyithetha iza kwenzeka. What he meant for evil, what was meant for evil, God has turned it for good. Empilweni yakho. Hlale unombulelo. Hlale umafurufuru. Ukubulela. Ngalo lonke ixesha uthi ungcwele Yesu. Uthi hosana, hosana. Uthi haleluya, haleluya, haleluya. Ngalo lonke ixesha. Kholo lwakho luzawuqina xa unjalo. Ungatyhafi. Xesha lokhala liphelile, utshilo uYesu. Wathi mosulile. Xa sesithethela phansi mna nawe, xesha lokhala liphele nyhani. Ixesha elikhoyo leluthi hosana. Holy, you are holy, Lord. Simdumise, sithi you are holy. Akekho njengawe, asobe abe khona futhi. Enkosi kakhulu ngothando